Ti surat ngentay ikan biyagita kat naggapu ni pagayam a Peter. Kayat ko apay drama ti pakasaritaak bareng pakaadawan iti adal karag iti padak adungtungeg. Bueno, papagayam, intay man nga rudenggen ti panakay drama ti pakasaritaan ngayon patulod ti pagayam tayo ani Peter ti San Fernando City, La Union. Nay! Ay! Ay, si Kamot Gayam Hiltrodes! Ay, na! Wala na. Ay, Ada ngamin umay ko iyag para kada kayo. ay, adya ka di day tabalasang ka. Ay, wan Gayam, ay sumarkapay ah! Agyaman ak nana. Ay, umay ka, taagtugaw ka pa dito. Ay, tadi takit agtaktak der iti ayan tiri daw. Agyaman ak nana. Ay, ay, adya na ito'y ay, ay, kita at man. Nay, ay na, nagpintas mo ka na bakya. Maibagay unay kada kayo dito nana. Ay na, ay nabalasang ka. Imbang mantay ni kandak iti na ito'y. Ay, isun ati aramatak amapan iti palengke. Kasta ak namin ang makigayam nana. Amo yumatpan. Ay na, nakasingsingpot ka. Nagsaya ati ugalim. Oray da kayo mat nana. Ay na, si kalakuman ti manugang ka. Apay nana. Adan ay asawa ni Peter. Ay, awan pa'y asawa da adwa. Da Peter kan Simon. Ay, kunak ano adan manugang nyo nana. Ay, awan pa'y nga raw. Iso si kalakuman ti kurso na daan ni Simon. Apay, di yu kayat ang mga asawa ni Peter nana. Ay, kaya't kumot ang adamot ijay bagyo nga agad adal. Kan ijay mutin nga agnanaad. Mabaling na mo ti agawid amin alam. Nagasto kan tak-tak pa'y. Banog pa'y kit di ah. Sa bagay. Ay, ni Simon ti mangmanggad dito San Fernando. Ay na, makita na ka kumamot kat pagdatunan na kan. Da kayo mat nana. Awan gayam. Awan ka di pa'y kaayan-ayak ni Peter. Jaklaan mo ah. Ang kanayon ko nga ibilin nga agadal pa'y talakayon nga agkulihaw. Okay lang, day jay nana. Ta iti kulehyo, kat aglalaukan day ta. Ada ubing, ada lakay. Basta kayat da pa'y ti agadal, mabalinlat ta. Uray mat iti high school. Adan to pa'y high school at 30 titawan na. Ay, kawan ah. Saan mo't apag-uubingan wano paglalakayan day ta? No, kayat mo ti makaadal. Ay, wun gayam. Ay, si kagay Hiltrodes. Di mon kayat ti agadal. Nagalpasak mat din nana, nagrigat mat ti sumrag iti trabaho. No awan ti kadikit mo. Talaga akas ka ti daddo maapanggadan. Una-unda pa'y ladya am-am mo da nga isirakwan no awatan ngam si kaadida am-am mo. Iso adyak kaya tin nana. Kahit anya nga rin ti trabahom ita. Agbantay ijay negosyo ka. Ayun, anya. Adamat gayam bagasam ijay ilay. Ay, husto na ijayan. Kurang nana. Iso nangabangak pa ya iti pwesto iti pakanan. Daytay kantina apakakit kita akin kano daduma. Wan nana. Dumagas kayo lang iti amangan. Kan ibagayo tinagan ko tapno dida kayon singiran. Ay na, kababain sa amay. Awan ti rumbang apagbainan nyo nana. Taimbilang kayon nga ina. Wan gayam nana. Kumustahan yung tuman mat ni Peter? Ibagayo akong kumustahan? Di ka madanagan balasan ko. Idanon ko nga idanon dayta. Da, agun ni ba't ti cellphone ko nga in regalo ni Hiltrodes. Sundata ka. Hello! Nanang! Si Kamagayang Peter, anak ka. Apay ka day. Agawid ako ni Timapit, nanang. Ay, sige anak. Agawid kanta, dito kan San Fernando nga agadal. Asidag matlaan. Uy, nanang. Agawid ako na. Ay, anak, dito kan nga agadal.
lang, nanang. Ay siguro, pampanunutam ti gastaws. Nala, nasaya at mo't muagsar din kapailaan. Ta, damot nasaya at apangganan dito eh. Anya bang ganda ito, nanang? Ay, tumulong ka kadagiti pwesto ni Gertrudes. Anya? Imbag day jay anak ko, tanasingpot abalasan. Kan ada kabukbukudan na apagbiyagan. No iso ti maasawam, aggan adagos ti negosyo yaw. Kat mabalin nyo apadakkelan. Mairanod kaming tumatan ka ni tatang mo. Sana kasati kaya't ko asawan, nanang. Ay, mawatan ka. Sige, agawid kalatan no masadot kan nga agadal. Ay, di ka ka din nagbabain. Armunton ni Gertrudes, tag gusto kan kadayjay. Ay, madlaw ko akrash na kalaunay. Ngamen, tunggal umay dito balaya makisarsarita kanyak, sikat isang kadakamat na. Kastoy namin day, nanang. Ay, naanak ko, limang lalakyan ka. Ay, di ka ko managbabain. Armamon ni Gertrudes, agawid kan, taumay mon asawaan. Period. Anya? Total, kaya't mumutan ti agawid. Kan kasla di mon kayat ti agadal. Di agawid kan. Anya pa'y lati ururayam. Awidan! Day ni Gertrudes. Iso ti agbambantay iti pwesto na. Dumagasak itay, taibagakon kwa nag-aagawid ni Peter. Nana, Ne, nakita na ko. dumagas ka pa'y anana, taata itid ko. Ay, balasak ka. Anya ayati ko na nga itid mo manan. Gimatangak itinaimas asaramsam dita. Yawit yun Ay, amangan no kanumot na itakat itid mo pa'y laang man. Ado dita na. Isuadi ka madanagan. Basta no itid ko apara kada kayo, talaga ako kwayo. Amoyo matan, napatig kayo kanya. Ay, sige balasan ka. Ay, agyaman na kiti kinasayaat mo. Sikala ko man ti manugang ka. Baring kayat nakani Peter, nana. Kaya't nakadayjay no ibaga. Madimot ti kastabakit. Ti Anya. Si kamot ti makitultulag ka ni Gertrudes. Anya atulag nga ibagbagam. Nga armon ni Peter. Napay. Dakas. Amwam pa'y matirik na ni Peter, saan kat nga isubom latan ti banag, adi namot kayat. Anya. Kaslamat lang makanday ta, Ano anya ti kayat mo araman? Iso ti kanam. Ay kalukuan day ta nga ibagbagam. No anya tinasustansya nga uray maditiraman na. Masapol akanam. Anya? Isu ano makan ko ma. Nasustansya ni Gertrudes. Isu arumbang lang nga isu tipilyan ni Peter. Bakit? Narigat nasaklawan ta ultimo ti puso ti anak ta. Ay, saan apa nang saklaw dayjay? Panangi sakit laeng, tapno na saya at timasakbayan na. Period! Abay, Simon, saan mo akayat ni Gertrudes nga agbalin nga ipag? No iso ti pilyan ni Peter akabagis ko, di iso. Siya kaya ti agpili ti agbalin nga ipag ko. No asino tinapili ti kabsat ko, iso. Kasta, ti kayat ko nga anak. Apay, iso ayat ti kursunada ni Peter nanan. Ison to ti ibagak nga armen na inton sumangpay. Tagsardeng pay laang ka no nga agadal. Apay nga ingagsardan. Naumabot nga tana. Ay gusto matkit day. Tawan matan ti maitulong ko para iti panagadal na. Agawi din, taasawaan nakit din ni Gertrudes. No agsasaw ni nanang yaw, kasla iso ti mga sawa. Tinapayraeman tirik na ti anak na. Apaya tatang, anya ti ammo tayaw, no adamat sabali akayat ni Peter. Wanat, bayan tayong agpili iti kayat na. Basta nasaya at lakit day. Talaga ba? Mabalin, ayang iselsel mo itingiwat jay banag asana maalunon ti may sa ataaw. Mawatan kayo, tatang. Ang jay inayaw, ti sana makaawat. Nasaya at lang, kayatan to ni Peter.
Total, adamat basit pamuyaan ni Gertrudes. Ang no daduma kat saan ana emma da tatang? Ti kayat ni Peter kat dagiti na emma ababalasang. Uray na pintas, no sumariwak kamay, ay isan nalakit di akayat. Agsagana ka taagawid tan. Ano? Sansanayin ka iti Ilocano. Tapno saan kanto amarigatan no kasauda ka datatang kenanang. Ngamin, di damo ti Tagalog. O sige, turuan mo akong mag-Ilocano. Talaga agagatan ka asuruan nga Ilocano. Tapno uray di ka makasao, makaawat ka. O sige, Peter. Sa bagay, nalakam la asuruan ti Ilocano. Tamaawatan mo ti daduma. Kanday ta ayog mo. Pasaray ayog ti Ilocano. Oo nga eh. O sige, kita maminen, tamang ano at dapay nalipatan. Nasaysaya ti kastoy Arabia pa nagbiyahe ta. Tapno awan unay ti makakita ka data sumangpet iti balay. Ngamin, chismosa ti kaaduan na kaaruba mijay. Ganun ba? Wendoris, Talagang ganyan. Maski saan. sapay la kumatamaan usam tingiwat ni nanang. Kasi, may pagkabungangera eh. Masasanay din ako. Sapay la kuma, Doris. Like, sino nga taday tagtok-tok-tok? Iti kasting nga oras ti rabi ay. Alas 10. Inlak man lalo katanay. Naimagarabiyo, tatang. Magandang gabi po. Peter, naglagaw kayo na sumangpad. Sino da ka day? Tinasaya at pastrakan da kami pa'y tatang. Sige, sige. Sumrak kayo. Agtugaw kayo. Tapno makapagsasarita tayo ang nimbag. Agtugaw ka pa'y, Doris. Salamat. Tatang, iso ni Doris. Kaya na ko. Insangpet kon, tagdan na kamin. Anya? Ay, Diyos ko, tila aramidam, anak. Pakawanin na kami, tatang. Mawatan kayo umutkat, day. Day, inayaw, ti dakila parikot, iti da ito yung inaramid mo. Kasla at daag sa sarita dita salas. Ay asino nga tadagita. Indak man kita ay. Rabrabi ay. Day, adamit gayam sa nga ililakay. Wain bakad. Naimbagarabiyo, nanang. Anak ka, ay simbangpat ka ba't gayaman? Di mo ba't imbagbaga nga itatisangpat mo? Napay arabi ika simbangpat. Ay, aguray ka. Ha? Kadwan ka day, asimbangpat. We, nanang. Iso ni Doris. Magandang gabi po. Ha? Oo, gabi na. Ay, Diyos kay, ay Tagalog may. Ay, Jack maawatan ti sa una. Kwa, nanang. Makaawat basit iti Ilocano. Wen gayam. Ni Doris, ket kaayan ayat ko, nanang. Anya, kaayan ayat. Nagasta, isutiga po na no apay asaan kan nga agadal. We, nanang. Kunak man no di kan agadal, taag trabaho kalangan. Ang nang isang patkamatan iti saan amaawatan ti sa una. Nagpitpido ka na itiray ka. Nasingpet ni Doris, nanang. Nasaya ti pamilya na. Damdamagat no nang pidutam kan kwa na. Bakad. Kadalak, nanang. Man ni pakat, kinaburingaw nga mo. Kababay iti sa nga ilay. Awan to, bay-bay na si Marot iti may sa lalaki. Saan kumakas tabakad? Kababayin ko na kamanay. Sapay rabrabi ay. Mangagdagiti karubat ang iwat mo. Ay, bayama may babayin dadwa. Nanang. Awan pa'y ganas kan kapitar. Nadismaya kiti kasta unay itinay-tingay na ramid mo. Awan, sir Ben! Gahit ang nanay mo.
Pasensyakan, balasang kaw. Okay lang po. Hindi alam makisama sa tao yaon. Naintindihan ko po. May pagkabastos yaon. Kaya, pasensyakan, balasang kaw. Ayaw na makinig sa mga palawag. Sige, tatang. Siya kundi makamo amang ilawlawag iti amin kini Doris. Agi na kayon, tani. Mapan kami matan iti silid. Mangan kayo pa'y ano di kayo pa'y nangan. Awan tin na boy! Awan ti bagas! Naibusay! Ha? Tala, di yulatan dengdenggan Awan ti inayaw. amirin! Wen tatang. Siya kundi makamo kini Doris. Adamat gayam asawa ni Peter. Ngam parwarang pailan nga awan? Ay, kwa, balasang ko. Ay, inak ko Salawaso kakit di abakbaketan. Ah, Di mo matgayang matengul ti anak mo. Kas ka na sigurado magsasao. Kay kayat mo ti umawat iti regalo. Sa umla ti agado. Awan matgayam ti mabalbalinam. Lastog abakbaketan. ay, balasang ko. Denggam ko mapay mo't ate ibaga. Awan ti serbi ti amin. Tada asawa ni Peter. Ay, di nakpabasulin Tajak mo't amo akasta. Alis to kakit di nga umawat iti regalo Ngam awan matgayam mabalbalinam. Manipod ita. Di kan umasidag apulos kanyak. Tama nga no singirak amin ngayon papautang kan inintad ko kan ka. Puisit nga min dahito yung babae. Hay, babae! Sikat yung nagdadali ti arapap ko para iti anak ko. Patawarin niyo po kami, nanay. Patawarin tarupam. No saan mo asinulisog ti anak ko? Awan ko matiparikot ita. Ang pangkangamin! Umalis! Alis ka dito! Balik ka sa naggapuam! Ajablo ka kitday! Diyak tumat la maawatan ti saom! Hindi ka pa'y nangintayag na si Morot sa lalaki! No di ka katampang at talaga! Makapal na mukha mo! Makapal! Maski ano pong sabihin niyo, naintindihan ko po kayo, nanay. Talagaan na puskol tiro pa na ita babae. Urayan niya ti araranunat saan lata pumanaw. Iso aparigatak kadagiti trabaho dito'y balay. Makonsensya ka kumamit. Iti day tangar aramidam. Ah? Saan lang arudan nga reklamaw. Nakasingsingpoy. Di nakapulos tinangsitan, oray anya tiar aramidam. Ay, basta jak kayat na ita akakalog. Dinadahil na ti arapap ko para iti anak ka. Kat jak tumaaklon ang manugang. Kasla nga dagsen tindara ni Nanang, kanagiti saan na akapulyan, Mr. Lonely. Saan na makaawat? Dayta, ti pagparparikutak. Anya nga ta tirumbay nga ramidak. Agyamanak, tuy pagayam niyo nagsurat, Peter. Pagayam a Peter, apresyarek ti kinapakumbabayo adwa kani Doris. Siguro nasaysayat no pumanaw kayo pailaeng iti denada ta palamiisan niyo pa ti amin. Isa etyo ti manggad adwa kani Doris. No matakderan nyo ti paragdennayo. Kalpasan na, ikagumaan nyo ti agkalaysa iti uray simple. Ipakita nyo, agkabaalan nyo ti agpamilya, babaan ti panagtrabaho yo iti husto. Kat no kabaalan nyo ida atulungan, aramiden nyo, bareng makaamiris to ni Nanang nyo iti agkakasayaat amay pakita yo karakwada. Di pakasaritaan ngayon tay ikan biyagita kat naggapo ni pagayam tayo ani Estela ti La Trinidad Benguet. Dahito ang pakasaritaan kat naipatulod babaen ti text. Kunana, Dear Mr. Lonely, gayem ko ti may sa katrabahuan nyo dita. Isu nga in text ko langan ti pakasaritaan. Agtawin na kitaan iti 32 ket
agladlading kita, gapumot lang iti mismo nga aramid ko. No apaya kastoy tinakunak, isu nga rod tinak kita isalaysay. Bueno, gagayem, intay denggan, ti pan nakaidrama, ti pakasaritaan ni pagayam nga Estela. Ni, si Kamat Gayam, Rickson. Sige, umunag ka. Agyaman, Sige, agtugaw ka. agyaman manan. Mabit lang, ha? Mga laak iti pagsangwanta. Saan ang Estela? Tinapatagkat sika. Amo mat siguro ti gagarak. Kapay adda kita dito balayo. Wen, amok. Ngam, lading ita. Anya ka di mo pagustuhan kanyak. Ipaay ko amin nakasapulam. Di kanto agrigat iti denak no siyak ti pakiasawam. Amok dita. Tadakit nga rod kabailan nyo iti biyag. Kan natalgad pa iti trabaho. Ngam awan mariknak apanagayat kan ka. Gapo ka di iti katrabahuam ngagnagan iti Rojan? Gapo ka di tanatataarangam siyak? Saan nga iti data? Ngam nasaysaya at numang kita kan iti sabaling ayatam. Tay kapadpadam iti kasasaad iti biyag. Tay padam ana nga to tinagtang na nga adal. Ado dita ti mas napimpintas ngam siyak. Agpaiso, ngam, naido makakaragiti amin na babae amok. Talaga sikat ti pakarik na akit ayant, Stella. Agsaysayang kalaang iti panawon mo kanya. Panagkunakat saan. Tasanak mo't ngagsardeng, aging gay ti di ka magunod. Aramirek ti amin, tapno agtinag kalayang kanyak. Anya? Apaya nagbeat ni Rickson? Pinapanaw mo, adagos. Ni, saan tatang? Apaya di mo pailangamin aklunan, tapno agkalay sa kayawn. Agpangi nakamot launay. Saan apod no day tatang? Idi pa'y lang. Imbaga akong ti pangadang ko. Ngam agkarasublimat lata. Isungawan ti maaramidak. Imbagak lang arudan adyak kayat. Ngam dinak pa'y lasardengan. Saan ang makaaw-awat? Sika ati awan amuna. Tanapintas lang arudan agas at tidimtengken ka. Ngam di mo pa'y latukmaan. Itan apanawan, aramatem tautek mo. Nukunam adi mo ay ayatan, masursurong tumatlaang nga ayatan. Tatang, siyak ti masagnan. Iso adidak kumainakaman. Kamesa, saan mat-ada kayo ti makiasawa? Basta, ni Rickson ti pakiasawam, tanapintas tao ti masakbayam. Ay, good morning, my friend. How was your night? Medyo napuyatan na. Imay man ngaminan tay disturbo iti biyag ko. Talaga adinak sardengan. Disturbo, ha? Uy, apay naman na di mo kayat. Kat adamot itsura na. Adda ka ba ulanda iti biyag? Natalgad pa iti trabaho na. Jak manam mo. Ngam talaga adyak kayat ni Rickson. Jak kayat ti kinalastog na ni Daduma. Ay, amangan na day taaguran. Kat agtinag nga ayat. Anya? Si Kamot tilay bagbagam. Ah, amukon. Ni Rojan ti kayat mo. Day Jaymot. Amok asan a seryoso iti bagbagana. Agpay sungagdat daton matlakan niya. Itulod nakpay numaminsan ni Jay Balay. Ngam, jak lapat yan. Kan may sa ubing ngam siya. Kat, uray man. No isuti kayat mo, di aklo namon, tapno sardangan na kan ni Rickson. Jak ammo sarina. Jak ammo. Oh, anya? Agkoyok tan nga agawid? Uno, ada pa papanam? Kwa, umunakan tamapanak pa iti internet shop. Inakitaan nyo at the reply tay friend ko iti Japan. At dangamin papaaramid na kanya. Ah, kasta ka di? One friend.
Kan i-check ko matlang dagiti daddo maa friends ko iti Facebook, ta ang mga no nag-reply na. Agpalabasak iti oras ijay, tama siguradok amapan manan ije balay ni Rickson. Ah, maawata kon. Kaya't mo timang liklik. Iso amapan kalangan ag internet. Kasla-kastan. Okay, makaamo ka nga rin, friend. See you tomorrow. Nag-reply nga agpay sa dagiti friends ko. Kan adapay dagiti daddo maadyak am-am mo akayat dati makigayam. I-add ko lat taitan. Itala ang mat-anak kalagip manan to'y kachat ko at taga New Zealand. Ay, na naka-online ita da ito'y anak kachat ko. Sigurado ang makita ko maiti webcam. Nagbayag mo tanda ito'y akachat ko. Kan, nalag-antirik na kan ko na. Replyak. Kasta mo tanda iti daduma ang nag-message kanyak iti Facebook. Kalpasan na, agawit ako. Katsapay ko ma. Tadyak madanon ni Rickson, ijay balay. Ay nabarok, nagsaya at ka talaga. Noan niya laditan tigat gata nga mapara ka na kami. At dapay arak apara kanyak. Ay na, akiyaman nakbarok ah. Awanan niya man na tata. Pakaragsakak ter aramide. Ay, awan amo jay pinutot ko. Tadi na amo timang kita iti pagsayaatan na. Di kayo madanagan tata. Maanusak ti manguray ti panangaklon ti anak yu kanya. Bayang barok. Ta siyak ti makaamo iti amin. Uray kita aklunan na kantumot laang. Imbagman ta nasurutan pa'y latidalan mo ang agawid, danga. Tatang. Apay nagladaw ka nagawid? Naguruuray ni Rickson tapno ang mom. Apay, imbagak ayang orayan nak. Talaga ka dingawan ang mom, ah! Ngam kasto iti makunak. Aklunin mo, kat makikalay sa akan kankwana. Tapno nasayaat ka kanyak. Apay ka di nga idoro nyo launay day at tao kanyak. Gaputad da utang ko kankwana. Kat tapno di naalaan to'y sular kan ti balay tayaw. Ta iso ti inkulateral ko. Iso makikalay sa akan kankwana. Anya, siyak ti pagbayad yo. Apay, nangaramatan nyo iti kwarta nga inutang nyo kankwana. Di ka nagdamag. Basta tong palam tibilin ko. Mas daawa ka talaga kan kay Stella. Apay ang nakikamay sa ka kan ni Rickson. Kat ko na madi mo kayat. Napilitan na gapo iti inaramit ti amak. Jak amo ang nagutang ni tatangkan ko na. Kat inkulateral na ti dagakan balay mi. Ha? Kat gapo ta saan ang makabayan. Siya kon timpa subo na. Tidakas na. Jak amo no nangaramatan na iti kwarta nga inutang na. Anya? Kat, kumusta nga rito sitwasyon niyo kan ni Rickson ita? Nalami isakan ko na. Kat jak amo no masursurok nga ayatan. Ay, aganos ka, friend. Takas tamat tinagbalin agasat mo. Masursurom tumatla siguro nga ayatan. Siguro, Sarina. Siguro. Kumusta kayon iti anak ko, Rickson? Nasayaat mo tatang. No pa'y mariknak latat kinalamis na. Hangam, ar-aramido na matkat di ti amin na pagribangan na kanya kas asawa na. Kung ganyan tatang, madamag kuman. Apay ka di akilaat nga imanugot ang nakikalay sa kanya ni Stella. Anya ka di tinaramid yun.
Impamuspusak ti amin. Imbagak nga dautang ko kan ka. No pay saan met apod no. Imbagak at isular kan balay ti in collateral ko kan ka iti utang kao. Ket gapo ta imbagak ajak makabayad, makikalay sa kan tapno di mun alaan ti sular kan balay may. Isu matlagayam, tatang. Isu matlagayam. Mananabulan tinapalapas, manipod nagkalesa kami kini Rickson. Kat mapampanag nakakanasaya at gayam ti kababalin na. Nadungupay. Iso nga ininot mat amatin nagtiriknakan ko na. Ngam kasladyak pa'y lama iparik na nga agayatak matan kan ko na. Stella, nakapalas ka din. Nakasaganan, ti pamigatan ta. Mangantan, kalpasan na itulod kan iti trabaho. Sige, Rickson. Hello? Iho, kumusta kan? Kumusta kaya iti asawam ko na kuba? Nasayat mo't mama. I miss you so much, iho. Apay, awan ka di panggap mo asumurot di Amerika? Apay, di mo kaya tanti agsugli dito eh? Mama, makitam to. Alakit din, iho. Uray, umuna ka, gaumay dito eh. Nalakilakati, panaka-i-process ti papilis mo. Sumarunod tula ang ni Estela. Well, mama, di kayo madanagan. Tano makapagpampanunutak. Asikas wa kadagos ti papeles ko. Masansan ti ipapan ni Rickson iti Manila. Agpakadamat kit di tunggal mapan ijay. Damagag ko man anyat as asikason na ijay. Ngam mauna ak matagbaing tunggal ganda tagdamag. May papan siguro iti trabaho ti as asikason na ijay. Tinasaya at nakon. Tapno jak maladaw iti trabaho. Oh, kumusta my friend? Kumusta kaya ni ti asawam? Nasaya at kanyak ta asawa. Nagbidutak anang husgay di kankwana. Iso ana sursurok matan nga inayan. Nupay awan ti panagayat ko iti kankwana. Husto, pailajay ko nakkan ka idi. Ati guram kan ko na, kat agtinag nga ayat. Wan nga rod, yung mabainak amang iparik na iti panagayat ko kankwana. Ay na friend, pride mo laday ta. Iparik nam. Ibagam nga ay ayatem matan ti asawam. Sige ka, amangan nagbabawi kan to. Rickson! Ni, awan matiti silad ni. Kunak na si Mang Patan ta nakalukat mati main door. Ni, anya na ito'y papel ana iparabaw iti kama mi. Masaak man. Dear Stella, ladingita tadyak nakapagpakadakan ka iti personal. Awagan ka kuma ngam nasaysaya atan ti kastoy. Pumanawak tabarang iti daytoy nga ipapanaw ko ket maamiris mo anapatagak gayam iti biyag mo nga ay ayatan nakmat gayam. Rickson. My God. Api nga itapay ti papanaw mo. Itapay ta kayat ko nga iparik na kan ibaga nga'y ayatan ka man. Tasol ko matlang. No apay api manaw ti asawag. One. Tasol. I'm Mr. Lonely. Pagpabasulat ti bagik, iti ipapanaw ti asawak, Mr. Lonely. Agladlading itak, gapoy ti napasamak. Addan iti balasyo taaw ti asawak. Amok apapapasan nak,
tadi moten imaw awag, wano nagsurat man lakuma. Uray ti internet kat awan moten ti message na. Ngem mangnamnamak palaeng asublyan nakto ti asawa. Bueno, pagayam Stella, di ka mapukawan iti namnama. Ikararag mo iti Diyos, asublyan na kametlang ti asawam. Mabalin na kayat na laeng nga agamiris ka. Kat no maadan kayong tupay iti gundaway, kuno adan to komunikasyon nyo iti tunggal maysa kat may pariknam. Maaklon mo ti asawam, anaimpuswan met ti paragbabawim, iti araramidam ken kuana, dakkel ti posibilidad na asublyan na ka.